Sobat Farma, kali ini saya akan mereview obat sirup Pekdin Cook, tentunya untuk anak-anak. Inilah Pekdin Cook sirup 60 ml, mengandung paracetamol, glyceril, guanecolat, dan chlorpheniramine maleat. Obat ini digunakan untuk mengatasi gejala flu seperti demam, sakit kepala, bersin-bersin, hidung tersumbat yang disertai batuk. Untuk komposisi pada obat ini, terdapat paracetamol 120 mg, guaifenesin 50 mg, CTM 1 mg, dan etanol 7,5%. Kemudian indikasi umum yaitu obat ini digunakan untuk mengatasi demam, bersin-bersin, batuk berdahak, influenza, dan juga gatal alergi, tentunya yang menyebabkan tenggorokan gatal-gatal pada anak-anak. Cara penggunaan atau dosis pada anak-anak usia 2 tahun sampai 6 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Anak-anak 6 tahun sampai 12 tahun 3 kali sehari sekali minum 2 sendok takar. Sebelum menggunakan obat ini baiknya kocok terlebih dahulu agar kandungan pada obat tersebut secara merata untuk digunakan dan lebih efektif. Untuk pembelian sangatlah mudah, Anda bisa membelinya di apotek terdekat wilayah Anda dengan harga yang cukup terjangkau, kisaran 10 ribuan, bahkan bisa kurang dari 10 ribu. Ini efektif untuk mengobati demam, sakit kepala, bersin-bersin disertai batuk pada anak-anak. Demikian review singkat kali ini, semoga bermanfaat.